الحمد لله الذي أنعم علينا بإظهار سيد البشر، وقدر ولادته في هذا الشهر الشريف الأطهر، وليلة ولادته عليه الصلاة والسلام، فقد أنواره النجم والقمر، وقف على منزل آمنة الطير، وهلل وكبر، وانشق إيوان كسرى وملا وانكسر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح علينا فتوح العارفين ونور قلوبنا بنورك دينك يا الله يا أرحم الراحمين. أما بعد، فقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العظيم. Puji beserta syukur, marilah sama-sama senantiasa geutanyoe selalu memuji dan bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla, senantiasa oleh Allah telah memberikan taufik dan hidayah-Nya kepada geutanyoe banmandum, sehingga dengan adanya taufik dan hidayah daripada Allah, lé geutanyoe banmandum nibak malam nyoe mantong na keinginan sekaligus mantong na kekuatan untuk selalu memperhambakan diri kepada Allah. Baik tapeuhamba droe teuh kepada Allah dengan lisan, maupun tapeuhamba droe teuh kepada Allah dengan perbuatan. Sehingga adanya seiring bau, seiya dan sekata lisan dengan perbuatan, maka terpeliharalah geutanyoe daripada hamba-hamba yang munafik. Pula, seulaweuet beunada saleuem, marilah sama-sama geutanyoe meuseulaweuet kepada para al-sahabah beliau sekalian, yang mana oleh para sahabat yang hana pre-pre dan hana habéh-habéh rasa setia para sahabat dalam membantu Rasulullah untuk jak peurangkab hi geupeugadôh jahi nyang na bak geutanyoe manusia. Sehingga manusia nyang udeb nibak masa nyan dan manusia nyang udeb óh lheueh masa nyan hana lé udeb dalam keuadaan jahil, yakni udeb dalam keuadaan menyembah Allah Azza wa Jalla. Kemudian, seulaweuet beunada saleuem juga saban-saban geutanyoe meudoa kepada sahabat sekalian, juga para sahabat nyang hana pre-pre neupeungon Rasulullah, sehingga terciptanya panji-panji Islam, tersebarnya Islam ban saboh donya. Kemudian, bahasa kemuliaan ulôn tuan yang terutama sekali ulôn tuan sampaikan kepada Ibu Meunasah, Keuchik Gampông, Peutuha Peuet dan Peutuha Lapan, yang mana lé ureuëng nyoe mi yang telah seksama geukeureuja untuk kepentingan gampông dan untuk kejayaan geutanyoe masyarakat. Pula hana kureueng rasa mulia ulôn tuan sabe-sabe ulôn tuan sampaikan kepada gurée-gurée ulôn tuan, baik gurée ulôn tuan nyang ka berhadir maupun gurée-gurée ulôn tuan nyang berada di sekitar tempat geutanyoe nyoe. Istimewanya mi, hormat mulia, nibak malam nyang mulia nyoe, ulôn tuan sampaikan kepada umi-umi, abu-abu, dan cupo-cupo sekalian. Nyang mana lé ureuëng droeneuh mi nibak malam nyoe nyang ka rela neutinggaikan rumoh, neutem duek di ateueh tika, neutem duek di ateueh silom. Nyoe banmandum neulakukan lé ureuëng droeneuh demi untuk neujak deungoe acara dakwah Islamiyah. Sebelum nyan mi, lôn tuan teuleubeh dilée meulakée meuáh beurayeuk-rayeuk that meuáh. Terkadang dalam dakwah ulôn tuan eunteuk mi kureueng selera atawa kureueng meukeunong bak geulinyueng. Nyoe disinoe mi lôn tuan lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that meuáh. Teuma pakon neupeugah lagée nyan Teungku, meunoe mi. Kareuna ureuëng uroe nyoe óh watée tatanyong banmandum geujaweueb, jak bak dakwah Teungku. Tapi tujuan ureuëng óh watée ka trok bak dakwah nyoe meumacam-macam bagoe. Kareuna le that macam lawét nyoe ureuëng jak bak dakwah, le that bagoe lawét nyoe ureuëng deungoe dakwah. Lôn tuan malam nyoe mi sidroe lôn peugah haba, seudangkan nyang deungoe haba malam nyoe mi syik putik tuha muda meureutôh droe. Lôn peutrok hot ureuëng ramé lôn tuan sidroe cupo, nyoe malam nyoe lôn beuet jaroe di ateueh ulée, hana daya dan upaya bak lôn tuan untuk lôn peutrok hot ureuëng nyang beugitu ramé. Kareuna le that keukurangan di sana sini dalam lôn tuan peugah haba mi, walaupun lagée nyan, lagée teungku protokol bunoe peugah, keuchik bunoe peugah, adak meujeuet, sigohlom abéh dakwah mi bék lé tawoe, bah lheueh tabaca doa eunteuk, barô saban-saban tabeudôh tajak woe. Ék jeuet meunan cupo? Alhamdulillah. Dan malam nyoe mi, insya Allah dakwah geutanyoe mi hana troh éh poh 12, éh sijeuem siteungoh mantong, insya Allah neupeutheun ka lôn tôb cupo meutuah. Bék beungéh ureuëng nyoe teuk penghormatan nyang cukup raya panyang keupada pemuda dan pemudi Gampông Cureh Tunong nyang teucinta. Di mana mi lé pemuda dan pemudi Gampông Cureh Tunong nyoe mi mulai bunoe uroe ka neutem neumeususah payah neumurôh reuah bak neupeusiapkan mimbar. Nyoe banmandum neulakukan lé ureuëng nyoe mi demi untuk terciptanya acara dakwah Islamiyah. Di sinoe mi membuktikan bahwa aneuk muda Gampông Cureh malam nyoe mi kon bak meu'en bola mantong meusaboh. Kon bak meu'en judi bak keudè kupi mantong meusapat. Kon bak piep sabu mantong meusaho. Tapi trok bak peudong agama Allah, mantong na rasa persatuan dan kesatuan. Padahai watée takalon bak akhé-akhé zaman nyang serba hana meu'oh sahoh nyoe, untuk tapeusaboh até ureuëng dalam saboh-saboh gampông, beusapeue kheun beusapeue pakat, nyoe bukanlah hal nyang begitu mudah. Karena ureuëng nyang udeb dalam saboh-saboh gampông meumacam-macam corak, meumacam-macam bagoe. Peue teuma teungku penting dalam saboh-saboh gampông beuna rasa persatuan dan kesatuan pula penting. Bila mana dalam saboh-saboh gampông mantong na rasa persatuan dan kesatuan. Bila mana lé geutanyoe taneuk musyawarah saboh-saboh peukara, taneuk peukab saboh-saboh buet, yakinkanlah insya Allah buet nyan pasti akan selesai. Tapi bila mana dalam saboh-saboh gampông hana lé rasa persatuan dan kesatuan, bila mana lé geutanyoe taneuk musyawarah saboh-saboh peukara, taneuk peukab saboh-saboh buet, hana peue meulumpoe buet nyan akan seuleusoe. Cit kana ureuëng nyang peukasyoe, cit kana ureuëng nyang peureuloh. Oleh karena nyan, penting that-that dalam saboh-saboh gampông beuna rasa persatuan dan kesatuan. Teuma kiban cara teungku dalam saboh-saboh gampông beuna rasa persatuan dan kesatuan? Islam mengajarkan, bila mana lé geutanyoe ingin dalam saboh-saboh gampông beuna rasa persatuan dan kesatuan, beuna dalam gampông nyan majelis taklim. Peugét majelis taklim. Bloe kitab mita teungku beuet bak teungku. Bila mana saboh-saboh gampông ureuëng kana beuet, nyoe até ureuëng nyan ka leumoh, cara seumiké pih ka meusaboh, tujuan udeb pih ka meusaho. Oleh karena nyan, penting that-that dalam saboh-saboh gampông ureuëng beuna beuet banmandum. Ho ka droeneuh pemuda-pemuda, ho ka droeneuh nyang tokoh-tokoh, nyang harus tateupeue lé geutanyoe. Bila mana tabuka lembaran sejarah-sejarah awai, ureuëng-ureuëng awai geupeusaboh bansa, panglima-panglima prang jameun geupeukong seuh prang. Nyoe nyang harus tateupeue lé geutanyoe aduen meutuwah, kon bak keudè kupi, kon bak jambo jaga, akan teutapi ureuëng jameun geupeusaboh ureuëng Aceh nyoe, geupeusaboh seuh prang bansa Aceh ureuëng Islam hai aduen meutuwah, nyoe kheueh ureuëng jameun, ulama-ulama awai, panglima-panglima prang jameun neupeusaboh ureuëng deungon neupeutamong ideologi Islam. Sehingga cuba meutuwah, bila mana ideologi Islam ka kong bak umat Islam, mungken budé hai cuba meutuwah mampu dipeubeureutoh dada umat Islam, akan teutapi akidah dan iman ureuëng Islam nyoe hana mampu digoyang deungon apapun. Makanya, akidah cuba meutuwah, ilmu agama nyoe harus ada di setiap daerah. Kemudian, bahasa kemuliaan ulôn tuan juga bék tuwoe kepada para alim ulama nyang mantong na ataupun ka neucok pulang. Nyak, awak kah na ka jak beuet? Ha? Ya beutôi nyoe. Meunan ka jak beuet, soe nan Nabi nyoe? Ha? Soe nan Nabi, soe nan Nabi? Lagak agam, lagak agam. Soe nan Nabi nyoe? Nabi Muhammad. Mak Nabi? Ha? Aminah. Iyah Nabi? Abdullah. Baru. Apa Nabi? Apa, apa, apa? Ma nek, nek, nek Nabi, nek Nabi. Tanyoe na goe kheun bak lagu tanyoe? Bak lagu keunan ikheun tanyoe, ya. Nyang teungku, sithon siteungoh 18 uroe umu tu. Soe nan, nek Nabi, nek Nabi. Nek Nabi, soe nan? Ha? Yusniar, Yusniar, nek Nabi siapa namanya? Soe nan? Hana kateupeue. Ci musyawarah ngon mak kita. Nek Nabi, nek Nabi soe nan? Ha? Abdul Muttalib. Apa Nabi? Abu Talib. Alhamdulillah. Nyang ka abéh sejarah Rasul. Nyang ka geujak tueng mangan, neuboh u sapo. Lanit keu ureueng chik nyang ka hana lé. Mi nan deungoe mantong. Sesuai dengan undangan dan judul dakwah malam nyoe mi dalam rangka memperingati Hari Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Óh watée tameucikot teuntang Maulid, geutanyoe mi meutuwah terfikir atau selalu mengenang tentang keagungan daripada Rasulullah. Watée takheun Maulid cuko, geutanyoe berarti ka membicarakan tentang kelahiran Rasul. Meunyoe geutanyoe ureuëng meupikiran cuko, teuntée tatanyong bak pikiran droe teuh, untuk apa Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeulahé Rasulullah keunoe u bumoe? Mi, Abu, neudeungoe beugöt, nyoe biôh. Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeulahé Rasulullah keunoe u bumoe, buet inti atau buet pokok daripada Rasul adalah li utammima makarimal akhlak, untuk menyempurnakan akhlak manusia. Sama dengan sigohlom awai lahé Rasulullah, manusia nyang udeb adalah manusia ulok-ulok. Lahé Rasulullah gadôh ulok-ulok nyang na bak manusia nyan. Sama dengan mi meutuwah sigohlom lahé Rasulullah keunoe u bumoe, manusia ureuëng aja. Lahé Rasulullah gadôh ureuëng aja nyang na bak manusia nyan. Mi, Abu, lôn peugah bilôh. Meuseu taneuk peugah mi meutuwah aneuk-aneuk yatim nyang didong hinoe cupo meutuwah ubit-ubit. Bék meumakna Pak Rasulullah, Allah Subhanahu wa Taala ka geupeujra aneuëk nyoe pakon, ka geucok ma, ka geucok yah. Tidak, cukong tuah, cobaan neubi lé Allah Taala kepada anak yatim. Pakon meunan? Lahé Rasulullah cupo meutuwah, meuninggai Abdullah nyoe umu kandungan dalam satu riwayat 2 buleuen cupo meutuwah. Meunyoe geupeugah lé janda-janda uroe nyoe, peu kheueh Allah Subhanahu wa Taala hana sayang keu droe? Aneuëk miet mantong ubit-ubit, kuat tupah, hanjeuet meususu, hana ngon kubloe. Peu kheueh Allah Taala nyoe ka geupeujra droe keu hana mé geuh? Kon mi meutuwah, kon janda meutuwah, akan tetapi nyan cobaan daripada Allah. Andai kata neupeujra geutanyoe, sungguh han neupeujra cupo meutuwah kekasihnya, yaitu mak neuh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cupo, lôn peugah biôh. Pat neuk lahé Nabi? Ha? Pat neuk lahé Nabi, pat lahé Nabi? Di ma? Di Mekah. Nyoe lôn tanyong si nyoe nyan. Kadang mak ka hana geuteupeue. Lahé Nabi di Mekah. Arab. Meunyoe bahasa geutanyoe Arab, po trai lé teungku na fa-fa nyang ireuneuh sidroe. Nyang peureulée lôn peugah lé lôn cupo, ureuëng Arab bék neujak peusaban bang lagée geutanyoe ureuëng Aceh, han saban. Ureuëng Arab beuhe-beuhe. Ureuëng Arab preman-preman. Ureuëng Arab bugam-bugam. Ureuëng Arab cupo meutuwah kurang kam-kurang kam, meunyoe bahasa Aceh. Kehidupan ureuëng Arab cukup gersang. Bila mana terjadi satu persoalan antara satu suku dengan suku yang lain, cupo meutuwah, abang meutuwah, le jalan penyelesaian kon deungon rapat, le jalan penyelesaian cupo meutuwah, abu meutuwah, kon cara geurunding, akan tetapi suet parang, suet peudeueng cupo meutuwah, ro darah bak-bak teungoh pasai, ro darah bak-bak teungoh kota cupo meutuwah. Nyan lagée nyan gersang kehidupan sigohlom lahé Rasulullah. Sama dengan cupo meutuwah, Rasulullah nyang peureulée lôn peugah, neuba agama cupo meutuwah nyan kheueh bak manusia di tanoh nyang udeb manusia cukuplah gersang. Itanyong lé awak tanyong ureuëng. Na hék teuma Nabi bak neuba agama jameun? Jawaban keu generasi geutanyoe uroe nyoe bang, mat itoh peugét perbandingan malam nyoe mi meutuwah, lôn boh bandingan kiban hék Rasulullah neuba agama jameun dan kiban hék geutanyoe uroe nyoe, nyoe lôn peugah biôh. Neudeungoe nyoe biôh. Cupo. Lam gampông geutanyoe mi na ureuëng 500 droe nyang ka jeuet jak bak rapat. Nyoe meuseue lôn peugah, meuseue. Lé Pak Geuchik Teungku Imum geupeugét rapat di meulasah, nyang jak 500 droe. Neudeungoe beugét. Lam keulawan cupo meutuwah 500 droe bak sagoe meulasah, na sidroe ureuëng tunyok jaroe di dalam rapat, geuungkapkan satu keadilan meunurot agama bak manusia nyang memang bak mai phon kon jiteupeue apa itu keadilan. Bak teungoh blah déh cupo meutuwah meulasah juga na ureuëng tunyok jaroe. Diungkapkan satu kebenaran menurut agama bak manusia yang memang bak mai phon kon jiteupeue apa itu kebenaran. Tapi gara-gara dua droe ureuëng nyan ungkapkan satu kebenaran atau satu keadilan, le ureuëng laén lam meulasah han trok heuet gara-gara ureuëng nyoe meututoe. Le ureuëng laén lam meulasah han trok nafsu gara-gara na sidroe ureuëng nyang tegakkan keadilan menurut agama dalam meulasah. Kira-kira peue atra resiko dua droe ureuëng nyoe nyang geutanyoe teurimong? Meunyoe uroe nyoe Abu Meutuah, Mi Meutuah han jiteunak ikeue teuh, ilikot teuh bak keudè kupi, insya Allah pasti jiteunak. Pakon? Gara-gara geutanyoe le han trok nafsu ureuëng laén. Gara-gara geutanyoe le ureuëng laén hana puas até. Bayangkan Rasulullah geutanyoe, Mi. Neuba agama bak manusia nyang memang bak ma phon kon hana jiteupeue apa itu agama. Neupeubeutôi akhlak manusia bak manusia nyang memang bak ma kon hana akhlak. Neupeugah cuba meutuwah tata krama manusia bak keuhidupan nyang cukup gersang. Bak manusia nyang cukup kreueh. Dumna kreueh awak Arab nyan cuba meutuwah, bila mana lahé aneuk dara dan aneuk nyan jeuet kayém lam rumoh tangga, ikuh uruek udeb-udeb jitanom cuba meutuwah, maté keudroe lam uruek. Na beuhe ureuëng geutanyoe lagée nyan? Na preman ureuëng Aceh lagée nyan? Nyan kheueh lagée nyan Rasulullah berhadapan deungon ureuëng Arab. Kira-kira peue atra resiko nyang neuteurimong oleh Rasulullah? Iteunak Rasulullah, icaci maki keuluwarga, itebarkan fitnah, mi meutuwah, abu meutuwah, nyan ka kayém. Bahkan para sahabat na nyang payah plueng. Bahkan keuluwarga Rasul meunyoe bahasa geutanyoe uroe nyoe, "Mi, bak keudè han tateupeue teubiet pakon, caci maki hana preh." Bahkan Rasulullah pernah dimeusapat cuba meutuwah awak Arab, dikeupung Nabi cuba meutuwah, inak jak poh, inak poh takue Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bak agama cuba meutuwah, nyawöng rela neupeurtaruhkan demi untuk terwujudnya Islam secara kafah. Mi, Abu, meuseu tanyong lé awak uroe nyoe, Nabi mangat jameun geuba agama, sabab gobnyan rasul. Nabi mangat geuba agama, sabab gobnyan nanggroe jameun mantong kolot, gohlom modern, beda ngon geutanyoe uroe nyoe. Geutanyoe uroe nyoe hék teuh tataba agama, hék teuh tapeutheun keubeunaran, peujeuet le that reun-mareun donya nyang ditawarkan keu geutanyoe, sabab nanggroe ka maju, nanggroe ka modern, beda ngon Nabi jameun. Piôh aduen, piôh abang, kon. Dumna tawaran donya nyang ditawarkan keu geutanyoe uroe nyoe gara-gara bak tapeutheun satu keubeunaran. Rasulullah jameun donya ipeuduek lam jaroe geuh, iyue piôh bak agama, namun Rasulullah tidak pernah berhenti membawa agama. Cupo aduen, nyoe peureulée lôn peugah beu. Pernah tokoh-tokoh Arab imeusapat, ikirém ureuëng bak Rasulullah. Iyue tanyong, aci tanyong siat bak Muhammad, peue atra nyang peureulée lé jih, peu kheueh nyang ipeureulée lé Muhammad pangkat dan jabatan, tanyoe tatron daripada jabatan, peuduek Muhammad nyan bak jabatan nyang rayeuk, tapi peugah siat bak si Muhammad, yue piôh keudeh bak agama barô nyan. Le that teujadi peupeucah beulah gara-gara si Muhammad nyan. Yue piôh. Hana sira nang trok bak apa Nabi jak. Ai, neujak sahabat di keumuen droeneuh jak tanyong, peue atra nyang dibutuhkan lé aneuk keumuen droeneuh. Peu kheueh aneuk keumuen droeneuh uroe nyoe peureulée keukayaan, peureulée hareuta nyang le, bah kamoe peusapat ubena tokoh-tokoh Arab nyang kaya-kaya, bah kamoe peusapat ubena atra, meupeuduek dalam raga, meupeuduek dalam bungkôh, meujak intat hana payah dijak keunoe Muhammad droeneuh. Tapi neupeugah bak si Muhammad, nyang peunteng bék lé neubi ba agama barô nyan. Le that ka awak geutanyoe nyang ikot jih. Salah-salah nyoe geutanyoe payah taikot jih teuma singoh. Bék sampai malée teuh, neujak neujak peugah siat, neupiôh keudeh bak agama, neupiôh keudeh bak agama nyan. Le that ka umat-umat geutanyoe nyang diikot agama Muhammad. Rasulullah cuba meutuwah, abang meutuwah. Donya hana payah geumita. Pangkat hana payah geukampanye lagée awak uroe nyoe kampanye. Ia intat u rumoh. Akan teutapi cuba meutuwah, kareuna iyue piôh bak agama, Rasulullah jangankan geujaweueb, meunoleh pun Rasulullah tidak terhadap tawaran-tawaran donya nyang ka ditawarkan kepada Rasulullah. Tokoh-tokoh sekalian, generasi-generasi banmandum, nyoe kheueh nyang peureulée tateuladani daripada Rasulullah, sikap dan sifat keujujuran, amanah daripada Rasulullah. Hai bansa Aceh hai, uroe nyoe nyang peureulée taingat-ingat, uroe nyoe nyang peureulée tatiru. Sesungguhnya mi meutuwah, abu meutuwah, agama dan nanggroe hana gét bila mana ureuëng-ureuëng atau tokoh-tokoh hana bersifat amanah dan hana sifat kejujuran. Kenapa demikian? Karena uroe nyoe bansa-bansa geutanyoe cupa meutuah, le nyang ibloe di lé gob, le cupa meutuah nyang dipeupah lé gob, le cupa meutuah uroe nyoe nyang diboh yum teuh lé gob. Bèk lé nan teupeu nyang peue ka kupeugah cupa. Mi. Singkat cerita, cupa meutuah lôn peugah bak droeneuh. Berkat kesabaran daripada Rasulullah, bacut-bacut neuba agama, bacut-bacut neuba agama, sehingga ureueng nyang kreueh leumiek ngon Rasulullah. Musoh cupa meutuah jeuet keu ngon deungon Rasulullah. Ureueng nyang hana meuakhlak keumbali meuakhlak, ureueng nyang hana meuagama, meuagama cupa meutuah ngon Rasulullah. Sehingga singkat cerita, sempurna Islam, hana neupeusingoh, hana neupeulusa raya. Allah Subhanahu wa Ta'ala, watèe disaat Islam nyoe ka sempurna, meubaru cupa meutuah neucok pulang Rasulullah lé Allah Ta'ala, wafeuet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neuwoe. Hana-hana lé Rasul tasayang. Keudeh bak Tuhan ka neuwoe gisa, teungoh neuba agama Islam. Teukeudi Tuhan ka trok bak masa, teungoh neuba agama Islam. Panutan geutanyoe manusia, tinggai sahabat dum seukalian. Al-Quran dan hadis nyang utama. Gobnyan keuh sidroe pangulèe alam donya. Hana nyang laén nyang saban untuk tapeusa. Gobnyan keuh sidroe pangulèe alam donya. Hana nyang laén nyang saban untuk tapeusa. Hana-hana lé Rasul tasayang. Keudeh bak Tuhan ka neuwoe gisa, teungoh neuba agama Islam. Teukeudi Tuhan ka trok bak masa. Deungoe mantong jipo. Wahé syedara ureueng Islam, beudôh beurijang-rijang taikot pangulèe. Pangulèe geutanyoe nama Muhammad, meunyoe geutanyoe umat sayang lagoe na, talakèe nibak Rabbi, talakèe bak Ilahi, beurôh sajan Nabi. Tanyoe umat sunnah. Cupo meutuwah. Wafeuet Rasulullah mi beda ngon maté geutanyoe. Maté geutanyoe takeubah aneuk tukang meupaké. Maté geutanyoe takeubah harta-harta meusengketa ngon agama. Tapi wafeuet Rasulullah cupo meutuwah, abu meutuwah, neukeubah dua boh peukara nyang cukup beurguna bagi geutanyoe dunia dan akhirat, yaitu Al-Quran ngon hadis. Deungon Al-Quran ngon hadis nyan manusia meuakhlak. Deungon Al-Quran dan hadis nyan cupo meutuwah manusia meuagama. Akan teutapi cupo meutuwah seiring deungon perkembangan zaman, akhlak dan moral nyang neutitipkan oleh Rasulullah keu geutanyoe umat, uroe nyoe bacut-bacut, bacut-bacut ka mulai reuloh, bacut-bacut ka mulai reulée, dipeureuloh cupo meutuwah oleh perkembangan zaman nyang serba modern. Kiban uroe nyoe ka akhlak manusia cupa meutuwah reuloh nyang ka neudeungoe abang meutuwah nyan keuh meunan. Kiban teungku meutuwah, mi meutuwah, uroe nyoe anco akhlak generasi bansa. Nyang ka neudeungoe-deungoe, nyang ka neukalon-kalon bak HP, bak Facebook, bak TikTok, abu meutuwah, cupa meutuwah. Nyan keuh lagée nyan uroe nyoe cupa meutuwah, akhlak generasi ka reuloh dan ka anco. Menyangkut deungon Islam bak akhé zaman, juga Rasulullah cupa na neupeugah bak para sahabat keu geutanyoe umat. Peue atra neupeugah? "Yusyiku an tada'a alaikum," neupeugah lé Nabi, "kama tada'al akalatu ila qas'atiha." Yusyiku, dawa that-that ka masa di ateueh umat lôn neupeugah lé Nabi. Di mana umat Islam bak akhé zaman neupeugah lé Nabi akan diserbu berbagai macam daerah, akan diserang berbagai macam penjuru. Beureuséh neupeugah lé Nabi lagée makanan di atas meja hidangan. Di mana meuribée boh jaroe, meuribée boh mata, dilhuek, dijaluk, dipajoh makanan nyang na di dalam meja hidangan nyan. Kiban nasib cupa meutuwah kondisi makanan di atas meja hidangan. Nyan keuh meunan mi meutuwah kondisi Islam bak akhé zaman. Mat neuteuoh bayangkan cupa lôn peugah bak droeneuh biôk teuk. Neuseuob peulukat atawa neukureng bu cupa meutuwah saboh tapeusi raya. Bu gureng nyang na dalam tapeusi mi meutuwah, kon dua droe ureuëng lhuek keunan. Man mandum ureuëng gampông, ureuëng gampông luwa pih keunan geulhuek, keunan geujaluk, meuribée boh mata, meuribée boh jaroe, meureutoh boh babah cupa meutuwah, keunan ipajoh, keunan ilhuek, keunan cupa meutuwah ijaluk. Kiban nasib bu gureng nyang ka neupeugét saboh tapeusi cupa meutuwah. Ka hana abéh meusipreuk cupa meutuwah, nyan barang ka pasti. Nyan keuh meunan kondisi Islam bak akhé zaman. Sehingga mi meutuwah, para sahabat óh watée neudeungoe lagée nyan teuntang kemunduran Islam, weueh até cupa meutuwah. Para sahabat gundah, para sahabat khawatir óh watée geudeungoe teuntang kemunduran Islam nyang neupeugah oleh Rasulullah. Nyoe disinoe mi meutuwah, abu meutuwah, beda ngon geutanyoe uroe nyoe. Geutanyoe uroe nyoe mi meunyoe tadeungoe teuntang kemunduran Islam, nyoe hana susah. Bak taduek hana tabeudôh mi meutuwah. Itanyoe ureuëng geutanyoe uroe nyoe nyang bék meuganggu eumpeuen pruet. Ya, ya, ya. Ureuëng geutanyoe uroe nyoe cupa nyang bék meuganggu eumpeuen pruet. Hana patéh jeuet kalon nyoe bukon lagée lôn peugah. Nyan meunyoe eumpeuen pruet bak geuduek geubeudôh. Meu'ah cakap meuseu lôn peugah meuh. Meuseu na Pak Geuchik geucok mic geupeugét pengumuman. Itanyoe 2024 nyoe hana ibagi lé péng BLT. Nyan ureuëng tuha cupa meutuwah, sakét geubak geuduek, ikeue rumoh na honda ijak, geu-eu cupa meutuwah nyan bak pintoe, geubuka pintoe, geutanyong bak ureuëng ba honda, "Soe peugah ikah?" Bak ureuëng geutanyong, "Soe peugah ikah?" Ya? Ai, geupeugah lé Pak Geuchik meuseu mi kon, ma cakap lôn peugah. Itanyoe uroe Jumaat singoh yue jak kantô camat, jak cok breueh waboh sak sapo. Nyan, meunyoe nyan tadeungoe. Ureuëng tuha dak beusiteungoh stroke geujeuet cupa meutuwah. Beuneupatéh lôn peugah. Lam becak geuék geuyue ba bak cuco geuh, boh langgôi hana timang, poh 8 beungoh, meudeueng cupa meutuwah na ikeue kantô camat. Nya, peujeuet, eumpeuen pruet. Tapi meunyoe peukara meupeunyangkot teuntang kemunduran Islam cupa meutuwah, nyoe bak geuduek hana geubeudôh, hana patéh jeuet kalon nyoe bukon lagée tuan peugah. Tapi beda para sahabat cupa meutuwah neutanyong bak Rasulullah, "Wahai Rasul, peu kheueh umat Islam teungoh bak akhé zaman dit, wahai Rasul, hana saban lagée geutanyoe uroe nyoe?" Watée nyan dijaweueb lé Rasulullah, "Oh tidak, umat Islam leubeh le singoh daripada geutanyoe uroe nyoe, sehingga pat nyang tajak, pat nyang taduek, di mana pun geutanyoe beurada, umat Islam seulalu ada," neupeugah lé Nabi. Akan teutapi umat Islam bak akhé zaman neupeugah lé Nabi, beureuséh lagée kuboh bak teungoh laôt. Kuboh bak teungoh laôt óh watée takalon, ubé-bé meulasah raya kuboh. Tapi seb deungon angén, kuboh nyang meusapat nyan ubé-bé rumoh akan meusipreuk. Kuboh nyang ka meusipreuk nyan cupa meutuwah treb keu treb iba keudeh bak binéh laôt. Kuboh nyang ka meusipreuk nyan hana payah tagawa lé geutanyoe. Seb deungon ombak laôt, kuboh nyang ka meusipreuk akan hilang bak pandangan mata. Nyan kheueh meunan tamsilan umat Islam bak akhé zaman neupeugah lé Nabi. Umat Islam banyak, akan tetapi umat Islam tidak bersatu. Umat Islam banyak, akan tetapi umat Islam pecah belah. Umat Islam banyak, akan tetapi umat Islam mudah diadu domba, neupeugah lé Nabi. Sehingga generasi-generasi Islam masa nyan ka mulai minder kepada ciri khas Islam, leubeh galak até kepada pakaian budaya kafé-kafé laknatillah. Óh watée lagée nyan cupa meutuwah, abu meutuwah, lôn peugah beuh bak droen. Watée disaát kondisi umat Islam nyoe ka hana lé bersatu, maka umat Islam dipastikan akan hilang kekuatan. Óh watée umat Islam ka gadôh kekuatan cupa meutuwah, nyoe kheueh nyang dipreh-preh lé kafé-kafé laknatillah, nyoe kheueh nyang beureugon diagendakan, dipike cara, kiban cara geutanyoe umat Islam bék lé meusaboh, umat Islam beumeusipreuk, geutanyoe beutatem ikot agama awaknyan. "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Kafé Yahudi, kafé Nasrani cupa meutuwah, sagai-sagai han seunang até keu geutanyoe umat Islam. Meunyoe geutanyoe umat Islam gohlom tatem keubah agama droe, taikot agama kafé awaknyan. Mi meutuwah, abu meutuwah, malam nyoe lôn peugah beuh bak droe. Memang hana gampông uroe nyoe óh watée takalon umat Islam ureuëng Aceh ikeubah Tuhan Allah, ijak cok tuhan awaknyan. Akan tetapi nyang harus tasadari lé geutanyoe, wahai tokoh-tokoh banmandum, uroe nyoe umat Islam, khususnya di Aceh, le cupa meutuwah, umat Islam uroe nyoe leubeh galak, leubeh condrong até kepada budaya-budaya kafé, pakaian-pakaian kafé, cara bergaul kafé cupa meutuwah leubeh digalak lé generasi geutanyoe uroe nyoe ka dikeubah anjuran-anjuran Islam. Tuhan Allah memang hana dikeubah, tapi iku tameuiku deungon kafé nyan cupa meutuwah uroe nyoe han leukang-leukang. Nan teupeu buka kupeugah ya. Ha. Neudeungoe mantong? Lôn sambong beuh. Cupa, abu. Yang lebih berbahaya apa? Bila mana bang, geutanyoe uroe nyoe umat Islam ka hana lé bersatu, umat Islam ka gadôh persatuan, umat Islam ka hilang kekuatan, nyang harus tateupeue lé geutanyoe keuhebatan Islam hana lé bak mata kafé. Kulang lom sigoe teuk. Bila mana umat Islam hana bersatu, umat Islam ka mulai geupeupaké sabe keudroe-droe. Umat Islam ka hana lé keukuatan, keuhebatan Islam nyoe akan gadôh bak mata kafé. Kafé dianggap geutanyoe ureuëng Islam enteng. Kafé dianggap geutanyoe ureuëng Islam jeuet dibloe. Kafé dianggap geutanyoe ureuëng Islam abu meutuwah mi meutuwah jeuet diatô ngon péng, jeuet imat bak ulée teuh, jeuet dipeukasoe cupa meutuwah ngon eumpeuen pruet. Sehingga geutanyoe uroe nyoe hana lé hebat bak mata kafé, ka dianggap lé kafé geutanyoe umat Islam mudah untuk dibeli dan harga ureuëng Islam hana meuhai meunyoe tauku deungon péng. Salah-salah óh watée lagée nyan, geutanyoe abu akan dipeulamiet teuh lé ureuëng kafé. Lôn ulang lom sigoe teuk. Salah-salah geutanyoe umat Islam secara mayoritas nyang taduek i nanggroe Indonesia Raya secara mayoritas Islam akan dipeubabu teuh oleh orang-orang yang minoritas. Nyoe bék salah-salah. Watée disaát kondisi cupa meutuwah, Islam nyoe ka dimat lé gob. Geutanyoe umat Islam ka dipeubabu teuh lé ureuëng-ureuëng nyang tamong, lé orang-orang yang minoritas. Nyoe salah-salah ekonomi, nyoe akan dimat lé gob. Segala aspek kehidupan, nyoe nyang mat gob. Deungoe biôh nyoe lôn peugah. Beutôi lôn peugah bah droe. Peue teuma ilée Teungku ka neupeugah nyan cupo, neu-eu jinoe ata lôn peugah nyoe peue kon. Uroe nyoe hai cupo meutuwah, geutanyoe jeuet tajak u blang, jeuet tajak bak neuheun. Tapi geutanyoe uroe nyoe han até tapanen-panen cupo meutuwah. Bila mana hana meunyangkot deungon gob, kuatra, hana baja cupo meutuwah, aci treun u blang, até tapanen, han. Bila mana geutanyoe ka dipeulamiet lé gob, ekonomi, barang ya, barang gob, gob boh yum. Barang geutanyoe abu meutuwah, gob nyang boh yum. Tajak u blang baja cupo meutuwah. Cupo nyang baja nyan. Tagob, tagob, tagob. Soe boh yum baja geutanyoe mi? Gob. Padé geutanyoe cupo meutuwah, cupo nyan. Ata geutanyoe. Soe boh yum? Gob. Soe gob nyan? Meunyoe Medan, Wong Feng Hu cupo. Nyoe ka tapeubloe, ibloe cupo meutuwah, hana tapeubloe mi meutuwah, i Thailand dum breuh, nyang geutanyoe jeuhak nyang tabeureukan breuh-breuh raseuki pané dum nyan ka i Thailand. Nyoe, sehingga panen geutanyoe uroe nyoe cupo meutuwah, hana lé panen lagée ureuëng jameun. Watra, bék lé tajak peugah watée panen cupo meutuwah tajak bi cindoi aneuëk miet hai, odong-odong i Bireuen i Samalanga cupo meutuwah, han leupah taba aneuëk miet. Ana, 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 ci keuneuk, aci keuneuk nyoe bukon lagée lôn tuan peugah. Budaya kafé cupo meutuwah, uroe nyoe lôn peugah bak droe. Kon lé kafé cupo meutuwah nyang peugét-peugét ata nyan, aneuëk generasi Islam uroe nyoe mulai pakaian cupo meutuwah hingga pergaulan. Uroe nyoe nyang ikuti adalah aneuëk-aneuëk ureuëng Islam. Agama sekalipun cupo meutuwah, abu meutuwah, abang meutuwah, salah-salah akan dimat oleh orang-orang yang minoritas dan yang jeuet keu tumbal masa nyan adalah orang Islam itu sendiri. Abu, abu, mi, mi, mi. Geutanyoe peudong syariat Islam bebas. Artinya, di Aceh, hak istimewa Aceh cupo meutuwah peudong syariat Islam secara kafah. Nyoe bukon bah. Nyoe, lôn ulang lom sigoe teuk. Ibi hak peunoh u Aceh untuk peudong syariat Islam secara kafah. Nyoe bukon, Abu? Nyoe, nyoe, nyoe. Tapi peudong syariat Islam secara kafah inoe di Aceh, peureuséh lagée geutanyoe tacok aneuëk iték, tapeutamong dalam geureupoh, lam geureupoh cupo meutuwah, abu meutuwah, na ceurapée. Kiban Teungku muphom neupeugah nyan, hana muphom ilôn. Neusimak, neusimak, neudeungoe lôn peugah. Nyan pakon anu ya? Heeh. Bék neuk, bék reuek, rubah, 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 rubah. Duek, duek, duek beuseungab. Nyan ho kama. Duek neuk, duek neuk, duek, duek. Ka, kami, kami. Putra bunoe lôn peugah dah. Ha. Aneuk iték, ka beutôi. Ha, aneuk iték. Meunoe mi, lôn peugah bak droe. Meuseu geutanyoe uroe nyoe di Aceh. Tapi sapat ureuëng cupo meutuwah adat dalam lapangan jeuet, saboh lapangan jeuet cupo meutuwah. Tapeugét zikir akbar, majeulis taklim cupo meutuwah. Bukon, majeulis ileumé cupo. Tapeugét ubé raya jeuet acara mi meutuwah, di kabupaten jeuet tapeugét. Bak lapangan bola jeuet tatarék tenda cupo meutuwah. Poh 8 tamulai acara, poh 3 beungoh jeuet tapiôh. Na soe tham di Aceh mi tapeugét acara agama? Hana, hana soe tham. Dan awaknyan cupo meutuwah jiteupeue. Ureuëng geutanyoe Aceh hana galak geulée keu acara agama. Tapeugét zikir akbar, tapeugét majeulis cupo meutuwah beuet dan sebagainya. Tapeugét acara di kabupaten, nyang jak cupo meutuwah meunyoe na sikhan keucamatan, bék lé tapeugah saboh keucamatan, hana ureuëng jak lé. Ya, ya, ya. Aci keu mi meutuwah meuseu. Tapeugét bak lapangan bola acara péh musik. acara péh musik. Di Banda Aceh tapeugöt acara hôi Iblih. Putra ikeu nyan konser meuteue, konser. Di Banda Aceh tapeugöt. Di Banda Aceh tapeugöt acara. Dari Langsa mi meutuah, Abu Meutuah troh ureueng ijak keunan. Peujeuet, ya seutôt Iblih. Jeuet datang jumpa meutuah acara gob peugöt nyan. Sama dengan putra acara ata nyoe jumpa meutuah hana itam lé gob, acara gob jumpa meutuah han jeuet tam lé geutanyoe. Tanyoe jumpa meutuah, taneuk peutamong aneuk iték lam geureupôh man seulamat jumpa meutuah hana itam lé gob. Itanyoe han jeuet tatam jumpa meutuah, ceurapée gob óh watée na jumpa meutuah dalam geureupôh. Sama dengan putra nyang lôn peugah, peudong syariat, peudong syariat Islam di Aceh, beureuséh lagée geutanyoe mat sikin bak mata, gob imat bak gob. Tujuan lôn peugah putra, mi, Islam di Indonesia Raya uroe nyoe nyang harôh neuteupeue kon dalam keuadaan baik-baik saja. Islam uroe nyoe di Aceh nyang harôh tateupeue lé geutanyoe dalam tantangan besar. Geutanyoe umat Islam jumpa meutuah uroe nyoe teungoh diprang. Teuma geutanyoe jumpa meutuah bak taduek hana tabeudôh, hana teurasa abang, kareuna iprang geutanyoe uroe nyoe jumpa meutuah kon lagée kafé prang Palestina jumpa meutuah ngon budi. Akan teutapi, prang uroe nyoe ureueng Islam jumpa meutuah nyoe keuh prang ideologi. Putra prang ideologi, prang peumikiran. Soe nyang prang Islam uroe nyoe? Nyang prang Islam uroe nyoe sekuler. Putra sekuler bang, bak neuduek neulop bak HP, hana neukalon putra apa itu yang dimaksud dengan sekuler. Sekuler adalah satu pemahaman. Mereka berpendapat agama tidak boleh ikut campur dengan negara, dengan pemerintah. Pemerintah tidak boleh ikut campur dengan agama. Sehingga agama ngon pemerintah nyoe tidak boleh disatukan, harus dipisahkan. Uroe nyoe peujeuet lôn peugah ata nyan. Uroe nyoe ka lahé bak babah-babah ureueng Aceh. Bak-bak TikTok na neudeungoe, bak-bak HP na neudeungoe putra. Bicarakan Aceh, nyoe bék bicarakan agama. Nyan ka nyoe lagée lôn peugah. Meunyoe hana neuputa sigoe teuk, neuputa neu-eu meusideungoe malam. Na ureueng Aceh nyang peugah meunan kuah. Nyan bahaya. Nyan bahaya. Óh lheueh nyan nyang leubeh dahsyat abang meutuah. Geutanyoe uroe nyoe teungoh diprang lé komunis. Komunis teuh, komunis PKI teuh meutuah. Nyoe beuneuteupeu. Nyan PKI nyan ni, Abu, meunyoe tameucikot bak ureueng-ureueng jameun, meunyoe geudeungoe PKI meugrok-grok darah. Meugham-gham jantong watée geudeungoe komunis. Kenapa demikian? Komunis cupo meutuah merupakan organisasi anti Tuhan. Awaknyan hana dimeutuhan. Awaknyan cukup benci kepada Islam. Awaknyan cupo meutuah cukup beungéh kepada para alim ulama. Uroe nyoe cupo meutuah, awaknyan teungoh iprang ideologi deungon geutanyoe. Pakiban cara? Ideologi Islam cupo meutuah dihapuskan bak ureueng Islam, akan tetapi iculok lam tangkurak aneuk-aneuk bansa Aceh, yaitu pemahaman komunis, sehingga pemahaman Islam nyang awai dilée uroe nyoe bacut-bacut ka dimulai reuloh. Sehingga buet uroe nyoe hanjeuet keu saboh hireuen. Bila mana na takalon pih ureueng Aceh, ureueng Islam, nyang caci-caci ulama, nyang tebarkan fitnah kepada para alim ulama, nyang caci maki ulama, para alim ulama, hana lé pike keu teumeureuka ngon ulama, hana lé pike keu meudahsyat ngon Allah Taala. Bukankah itu aneuk ureueng Aceh atau bukan? Jawabannya aneuk ureueng Aceh. Keu peukara desya ngon Allah Taala, keu peukara ma jameun ulama nyan nyang peunikah, nyoe uroe nyoe ata nyan hana lé ingat lé aneuk-aneuk ureueng Aceh cupo meutuah. Hana patéh lagée lôn peugah, aci neukalon nyoe peue. Nyoe kerusakan moral cukup brat ka teujadi, cukup brat that-that. Mi, peujeuet lôn peugah lagée nyoe. Oh watée taeu diteumeunak cupa meutuah, difitnah ulama dan sebagainya, han tateujeuet deungoe cupa meutuah, han tateujeuet deungoe lé. Aci keuneuk, seolah-olah ureuëng Aceh uroe nyoe cupa meutuah musoh geuh ngon ulama. Seolah-olah ureuëng Aceh uroe nyoe cupa meutuah musoh geuh ngon agama. Tuwoe, nyang bahwa musoh ureuëng Islam adalah kafé. Tuwoe, nyang patôt dicaci maki adalah ureuëng kafé. Tapi pakon ureuëng nyang kafé cupa meutuah hana lé meudingat pih bahwa nyan musoh. Nyang diingat musoh adalah geutanyoe sesama Islam. Nyoe nyang harôh tateupeue cupa meutuah. Mungken ka troh u atra nyang neusampaikan Allahummaghfir lahu Abu Tumin blah-blah tih. Karab 6 thon nyang ka leupah, Abu Tumin mantong ék neumat-mat mi masa nyan cupa meutuah di Aceh Timu dalam muzakarah. Bak YouTube jeuet neukalon nyoe bukon lagée lôn tuan peugah cupa meutuah. Pernah neupeugah, pernah neupeuingat bak geutanyoe umat. Peue atra neupeugah, mungken ka neurasakan lé abu-abu. Uroe nyoe lôn peugah bak gata neupeugah. Di Aceh ka teubuka lebar-lebar, ada sekelompok manusia oknum yang tidak bertanggung jawab. Mereka neupeugah lé Abu ingin memisahkan gata-gata nyoe daripada para alim ulama. Bila mana atra nyan ka teujadi di Aceh, arwah neupeugah. Nyoe nyang poh ureuëng Aceh singoh. Nyoe kon gob, akan teutapi nyang poh ureuëng Aceh singoh. Nyang poh ulama Aceh singoh. Nyoe kheueh ureuëng Aceh itu sendiri. Uroe nyoe atra nyan ka troh. Ka troh? Peujeuet lôn peugah ka troh mi meutuah. Memang watée takalon uroe nyoe hana aneuëk ureuëng Aceh nyang mat barang tamong dalam dayah, jak poh takue para alim ulama, jak poh takue pimpinan dayah. Memang hana troh. Tapi karakter ulama cupa meutuah, uroe nyoe dibunuh karakter ulama, digilha-gilha karakter ulama, dicaci maki, diinjak-injak karakter ulama cupa meutuah yang dilakukan oleh aneuëk-aneuëk ureuëng Aceh. Soe peuhina ulama cupa meutuah? Aneuëk ureuëng Aceh. Soe poh karakter-karakter ulama Aceh, para alim ulama? Ureuëng Aceh itu sendiri. Sama dengan cupa meutuah, peue atra nyang neusampaikan lé abu-abu geutanyoe uroe nyoe ka troh. Cupa. Lagée-lagée geutanyoe uroe nyoe memang ka ipeumeu'en filem kheueh lé gob. Nan deungoe lé kupeugah. Lagée-lagée abang meutuwah geutanyoe uroe nyoe ka lagée teungoh dipeumeu'en filem kheueh lé gob. Pakon han lôn peugah lagée nyan cupa meutuwah? Lagée-lagée keuhidupan geutanyoe uroe nyoe cupa meutuwah ka na bak jaroe gob. Soe jaroe gob nyan? Adalah orang-orang minoritas. Soe minoritas nyan? Neutanyong bak ureuëng laén, lôn hana tutoe peugah. Aci keuneuk. Ai, nyoe lôn peugah beu. Thon 1986, jameun. PKI pernah iduek pakat, beuh. Mereka ingin menjadikan negara Indonesia Raya menjadi negara komunis. Ingat begoe. Tujoh boh agenda PKI, bang, untuk menghancurkan Islam dari dalam. Salah satunya peue atra? Hancurkan khalifah Islam. Hancurkan, bubarkan ormas Islam. Kemudian yang selanjutnya, adu domba antara umat Islam dengan sesama umat Islam. Lagée-lagée geutanyoe uroe nyoe udeb teungoh diadu domba. Bèk lé na rasa nyan cuba. Kon nyoe ilée óh watée taeu, ka dua di tanyoe. Nyang patôt tameubeungéh kon sesama Islam teuh ngon kafé. Kon nyoe meunan? Tapi geutanyoe uroe nyoe tameubeungéh, tameucaci maki ngon soe cupo meutuah? Sesama Islam. Ka tutôp mata pih cupo meutuah, nyang bahwa musoh geutanyoe adalah kafé, musoh geutanyoe cupo meutuah kon ureuëng Islam. Akan tetapi, uroe nyoe nyang na taikat dendam, nyang na meumasalah cupo meutuah geutanyoe sesama Islam. Jangankan sesama-sama biasa, ngon para alim ulama juga cupo meutuah geutanyoe beurani bertentangan, cupo meutuah beurani meuadu domba. Nyoe cupo meutuah lagée-lagée geutanyoe memang ka trok di titik kehancuran dari dalam. Ék neudeungoe mantong mi? Meunyoe ék neudeungoe cupo, nyoe bék panyang lé lôn peugah tanyoe. Nyan ka seb éh na. Uroe nyoe mi meutuah nyang peureulée lôn peugah bak droe. Agama aneuëk geutanyoe ubé-bé noe nyoe, nyoe bék neuharab bak gob. Gob han troh bak geutanyoe untuk jipeugét agama geutanyoe, meulainkan gob peureuloh agama generasi geutanyoe. Malam nyoe mi meutuah, lewat ceurobong mic nyoe, lôn himbau, lôn pakat, meunyoe neutem, meunyoe hana neutem, hana masalah. Meunyoe peureulée cupo meutuah, singoh maté droe. Lusa raya aneuëk bék jeuet keu bijéh PKI beuh. Nyang bék neupeugah, óh watée kupeugah lagée nyoe, pakri teungku jeuet bijéh PKI, ék nyoe lagée geupeugah cupo, nyang ka jeuet-jeuet uroe nyoe putra nyan kon bijéh PKI. Abu, Abu, meunyoe peureulée singoh maté droe, lusa raya Abu meutuah, bék jeuet aneuëk nyan nyang tamah beuban mulai droe lam kubu hingga troh uroe akhirat. Malam nyoe lôn pakat meunyoe neutem. Sigohlom maté geutanyoe, wajéb peusahéh peukara itikeuet aneuëk, peujroh peukara agama aneuëk. Jadikan muda-mudi Aceh uroe nyoe beujeuet keu benteng bagi agama Islam, ahli sunnah wal jamaah. Bék jeuet muda-mudi Aceh cupo meutuah peureuté nyang gila-gila syariat Rasulullah. Hék mi meutuah bak tapeulahé jih jameun kon mangat. Hék Abu meutuah bak tamita raseuki tapeulamiet droe teuh bak gob deumi jih mak rayeuk. Bak tapike jeuet keu ngon teuh, bak tapike jeuet keu peulintung teuh cupo meutuah, tapi teunyata jeuet keu musoh mulai ngon Rasulullah cupo meutuah hingga troh bak jipeubalée geutanyoe cupo meutuah. Lôn mi óh malam nyoe meusti lôn peugah muda-mudi Aceh beujeuet keu benteng bagi agama Islam ahli sunnah wal jamaah. Lôn kadang-kadang ragu lôn. Ragu lôn. Peue jeuet meunan teungku neupeugah? Hai boh pakiban han ragu cupo meutuah. Uroe nyoe watée tatamong, watée tajak rata daerah, watée taeu muda-mudi Aceh cupo meutuah, óh watée uroe pat gabu. Pat iduek ui peugoe cupo meutuah, iduek bak keudè gob mulai beungoh mugreb hana iwoe lom. Mat HP cupo gusuk-gusuk HP watée uroe nyan. Ipreh ikirém paung, ikirém singa cupo meutuah, ikirém asèe-asèe keunan keudroe. Ipreh ata nyan cupo. Neu. Bék lé tajak peugah meuseu jak peureumeun keu peukara agama. Malam cupo meutuah, jeuet generasi geutanyoe neujak bak kafe-kafe, bak keudè ié nyang na wifi cupo meutuah. Aci neujak u keudè Samalanga cupo meutuah, i keudè u Bireuen. Poh padum ijak, poh padum iwoe, ngon soe ijak, ngon soe iduek, peue peulaku cupo meutuah. Aci keuneuk cupo meutuah. Tatham cupo meutuah hanjeuet lé, peujeuet gob ibuka cupo meutuah, ék taranté bak jaroe aneuk na ék. Keuneuk patéh lôn peugah. Nyan keuh nyan keuh lôn peugah hai mi meutuah. Itanyoe tatham, tapi di sisi laén igob ibuka cupo. Itanyoe cupo meutuah tajaga aneuk bak agama, igob cupo meutuah ijaga eumpeuen pruet hinan imita péng. Nyoe keuh lagée lôn peugah, geutanyoe tapeudong syariat Islam di Aceh. Beureuséh cupo meutuah, lagée geutanyoe tapeulot aneuk iték lam geureupoh, lam geureupoh nyan cupo meutuah na ceurapée nyang hana kuasa untuk geutanyoe yue pinah ceurapée nyan. Nyan keuh lagée nyan.